Deputadu sira avalia ekonomia iha Timor-Leste la'o di'ak, maibé presiza investimentu hodi diversifika ekonomia iha rai-laran, atu labele depende ba fundu minerais. Deputada husi bankada CNRT konsidera setór ekonomia iha rai-laran la'o di'ak, maibé governu presiza halo investimentu ba setór hotu-hotu hodi diversifika ekonomia iha rai-laran, atu nune'e labele depende de'it ba osan husi fundu minerais. Deputada ne'e iha esperansa katak iha tinan foun mai, ekonomia iha Timor-Leste sei la'o di'ak liu kompara ho tinan ne'e. Ekonomia, se ita dehan, ita-boot sira haree. Agora karavés kareta ita la'o macet iha ne'ebé-ne'ebé. Ema iha ninia, ema iha hakarak kompra, se ita bá merkadu, ita bá loja, ita bá restaurante. Kalan ita la'o mós ita ninia populasaun sira fa'an hela sira ninia produtu sira-ne'e. Ida-ne'e hatudu katak ekonomia ne'e la'o. Ekonomia ne'e la paradu. Ita bá munisípiu mós, ema nia kios oan sira-ne'e ema fa'an hela, restaurante oan sira-ne'e ema fa'an hela. Entaun, hatudu katak ekonomia ne'e la'o duni. Tuir ha'u-nia haree, la'ós tanba ha'u husi bankada governu, maibé ita bele kompara tinan ida agora ho tinan sira uluk liubá. Ami haree iha inflasaun mós, inflasaun ne'e 0,4 ka 5, signifika katak sasán nia presu ne'e mós ita bele kontrola hela. La'ós dehan povu ho osan ida-ne'e povu labele kompras la. I osan ne'ebé mak la'o iha merkadu ne'e, ne'e barak loos hela. Ita haree katak agora se dezembru ita simu saláriu de 13, ita-nia idozu sira mós foin daudauk ita hasa'e hela sira-nia osan sira, osan ba Bolsa da Mãe, osan veteranu sira ne'ebé mak agora sira simu daudauk ne'e, hakarak ka lakohi nia sirkula iha rai-laran. Tanba maioria ita-nia veteranu sira hela iha Timor-Leste. Entaun, orsamentu sira-ne'e nia bele uza hadi'a nia moris, nia uma, nia buat tanba montante ida, númeru ida simu be kombatente nian ne'e boot tebetebes. Signifika katak orsamentu ne'e halai iha rai-laran, dezenvolvimentu la'o iha rai-laran. Turizmu ita espera katak agora daudaun, fatin barbarak maka turizmu komunitáriu ne'ebé mak ita tau osan, foin daudauk mós ami tau mós osan lubuk ida ba kada munisípiu para bele hasa'e ninia turizmu komunitáriu para bele atrai tan ita-nia turista sira ba iha, tanba ita tama ona ASEAN, ita tama WTO ne'e, ita ninia benefisiáriu ne'e sei boot liután, espera katak ho OJE 2026 bele hasa'e tan ba oin ita-nia turizmu mós tenke aumenta tanba ita labele dependénsia demais ba ita-nia fundu petrolíferu, ita hakarak setór ida para atu hatama reseitas ne'e mós, maka turizmu, no mós agrikultura rasik, ne'e para fó ita labele importa beibeik husi rai-liur, ita bele uza ita-nia sasán rasik, ba oin setór sira-ne'e ita hadi'a hotu, ha'u fiar katak ita-nia rai ninia ekonomia ne'e sei la'o di'ak liután. Ne'ebé orsamentu sira-ne'e sirkula iha rai-laran, ne'e ka? Maske ema barak preokupa dehan osan ba viziñu uitoan, mas ha'u hanoin ne'e persentajen ki'ikoan hela, la boot ida. Ho orsamentu ida ne'ebé mak ita aprova ne'e, ha'u hanoin katak 2026 ekonomia ne'e imi fiar ha'u katak sei la'o di'ak liután wainhira ita kompara ho 2020. Aleinde ne'e, deputadu husi bankada Fretilin Antonino Bianco konsidera kresimentu ekonómiku tinan 2025 tanba iha Orsamentu Jerál Estadu, nune'e nia husu ba governu atu diversifika setór ekonomia liuhusi kria kondisaun di'ak ba investimentu, nune'e iha futuru Timor-Leste labele depende ba produtu estranjeiru. Tanba kresimentu ekonomia agora ne'e mai saida husi Orsamentu Jerál Estadu. Se la iha Orsamentu Estadu ne'ebé iha, entaun la iha kresimentu ekonómiku. Tanba ne'e mak dezenvolvimentu agora ne'e, ita bele dehan kresimentu ekonómiku ne'ebé ke sa'e, balu dehan 3% ka 4%, tinan, ne'e tanba krese tanba Orsamentu Jerál Estadu. Se la iha Orsamentu Jerál Estadu, kresimentu ekonómiku la iha. Entaun, husu ba governu atu bele kria kondisaun di'ak ne'ebé regras para atrai be konfiansa investidór husi rai-liur mai iha ita-nia rai. I mós bele karik fasilita banku ruma saida karik fasilita para atu bele ema mós kréditu iha banku. Para atu dezenvolvimentu ne'e la'ós de'it ba ema investidór rai-liur, maibé investidór rai-laran mós bele halo. Tanba ho ida-ne'e mak ita bele trava neineik ba neineik ita-nia traballadór sira ba liur. Se la hanesan ne'e, entaun difisil uitoan. Entaun ita haree katak to'o agora sei mukit uitoan. Para atu bele aselera prosesu dezenvolvimentu ne'ebé ke dehan ita rasik maka determina kresimentu ekonómiku sein Orsamentu Jerál Estadu be fundu minerais nian. Sá tan fundu minerais ne'e, ne'e agora hanesan minerais rasik seidauk iha ona. Jadi minerais iha rai-laran, maibé ida fundu ne'e mak agora sei uza hela de'it ne'e. Ita hein katak iha diversifikasaun ekonómiku ne'e la'ós de'it ita ho ibun de'it. Maibé diversifikasaun ne'e tenke ho hahalok. Hahalok ne'e maka bele dehan Loron ruma ita labele dependénsia ba produsaun rai-liur, maibé dependénsia ne'e tenke mai iha ona produsaun rai-laran. To'o agora ita bele ke ekonomikamente ne'e atu ai-han de'it, terus ita seidauk sufisiente para atu bele prodús ba ho han ita-nian. Maibé ita sei halo importasaun. Jadi, bainhira ita atu halo esportasaun. Kuandu ekonómiku ne'e di'ak ne'e, ita balansu. Importasaun ne'e menus, mós esportasaun atu barak. Agora esportasaun maka ita bele dehan menus liu, importasaun barak ba. Jadi signifika saida, ita la prodús, ita hanesan konsumidores de'it. Até ke ita ai-han rasik mós hanesan foos, sasán sira balu, sei mai iha liur duni. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, la'ós halo krítika, maibé halo avaliasaun katak ita-nia ekonomia sei dependénsia ba fundu minerais, i dependénsia ba importasaun husi rai-liur, tanba fundu minerais ne'e mak garante ita bele sosa sasán husi rai-liur ne'e, kuandu fundu minerais ne'e menus, loron ruma, entaun, la hatene loos atu sobrevivénsia ba ita-nia rai ne'e oinsá. Tuir dadus husi Banku Sentrál Timor-Leste, hatudu iha tinan 2025 ekonomia Timor-Leste sa'e 4.6%. Ekipa kobertura, GMN.